ry vahoaka malagasy amy tiara faly miaraba anareo zaho Dosala Makoala miady rima ty tsy regnao zegny oh technicien nankory ka majiro ty tapagna zala za maka fa mampiady rima tapatapagna jiro agnatsova directeur raha io fa za zala tsy miasa amin'ankizigny magnany na raha andeha koragna fa digno ako zio volao majiro zalahy zay fa tafaverina ny jirontsika na raha koragna fa tsy kadigniko fa faly miarahaba anareo za le anlignina ko za hitanao io zegny izakazaka avy tamy lalagna atao fa tsy eky legny za hitanao de mbola voafôdina de zegny aza mizahazaha mognimogninah edy ande mizaha i le mizaha mogninah bôka hitako fô tsy eky fa za avy tamy lalagna atô karaha tamy taony lasa nisy olo nagnindry za fô zay viavy tegna tiako nagnindry za tô firy taogno za nanjegny natasamana le 2012 13 14 jusque 2022 za zo mikontikônty folo taogno za nanjegny natasa ya so izy nagnofy Zakaray Lalodahy so izy nagnofy Zakaray Jessica de andeha tangatsika amina Drisale fa zalahy zay mety nagnofy Diane say Valeriana azoko nofiny ya volagna amizare agny izy fa mety zare azoko nofiny zay raha nasiry nofinazy zegny fa zegny tsy hainandre tsy tantaraiky aminandre nofinazy zegny fa izy karaha zegny raha andeha koragno tato za hitanao io tamy lalagna tary fanojy Natasha izy nikoragna tamina Dosala anao za ngomanao za tahitanao za karaha ty fônahy nitokotoko viavy tsara lany tamy misy rô zaka mahazo zay malô adignoko fa eky andre tsabandre jiaby na i Rasoa na i Amelia adignoko fa eky zay na i Metisy fô raha tegna tsara nisarany vadiny izy viavy tsara be magnano Natasha igny nisarany vadiny mindramindriky renim-bosy zao kasarany vadiny aratsegny regny kasarany vadiny kampirafesiny vadiny donc magnankôry eky viavy tsara be magnano Natasha igny ampirafesiny manafo mindriky renim-bosy amin'ny aratsirasegny indesiny hely igny aratsirasegny indesiny Metisy igny aratsirasegny indesiny Malany igny ka misaraka avy amina fampirafesina fô tsy agnadiko fô izy igny malô lôko naterom-bosy amina izy zegny niaraka hagnano 26 amina izy amy taogno ty zay raha mahatsara fô za ndraiky mandiniky tsô parentera fô zegny zay zavatra andeha ataony amina tamy taogno lasa bôka za nisy viavy nagnindry za nizakazaka zay izy nagnano hoe gôgno hely io za nitondra dokotry matavy be zay izy mivolagna aminaka anao zay eky nagnareo anah tsy henoko raha fa volagniko Dosala izy amizegny tiaraka aminaka izy nde hiaraka amina nefa planazy tiany hidokotry masoronay fa eky fa viavy aby kô marigravy za mandinidinika tsô izegny izy igny 26 juin manafo za mamôla voa fa zalahy tiako edy Natasha zay tiako volagna amy Natasha igny tiako izy fô izy edy malô zegny misy azonjoro Natasha tsia tsara message zegny nde fô zegny mô tsy afaka aboakanao amin'ny écran ke aza mizaha mogninao zaho fô i Natasha malô tegna tiako zanak'olo igny tiako amin'ankitiny tsy haiko amin'ankitiny fitiavako azy jiro edy azo atao karaha io zalahy mbola anisakinao nivonigny fô tsy anao maza direct zalahy ty faky rotorotoky zay fa ka mbô misy fagnahy manjarinjary andre mba volagna amy Natasha izy tiako fa folo taogno nanjingeko izy mba tsy ho intérêt tsy finagnana dokotry za bôka isaka 26 za tsy maintsy misy dokotry masiro fô aterin'ny dadilaka aminah fô zay ka magneky za 7 fois hoanika aminazy na dokotry telo ambin'ny folo ateriko aminjare hagny mba ny dadilanazy amiako dokotry zay fa herinaratra zao zegny velogno maty viavy tsara sarany vadiny amina fampirafesagna mendriky hery renim-bosy ratsiratsy igny gn'ankôry kasaran'olo za bôka za ndraiky mbola tsy saraka Metisy zaka efa mahazo Natasha ya
mety izy igny manafo, maro olo tia izy igny, oy manafo Jason zay, oy manafo zovy ka Lodio, ya, oy manafo Mikael zay, oy manafo, ya maro zare tia izy koa fô hainao bôka za managna karaoty masiro ty, za tsy sakisakina viavy saragna fa za fô misaraka amina viavy io, zay fa ala tsy ekadigniko madamo Zafinjo Zara, félicitation fa nahazo zazavao anao, tegna félicitation tombo taizegna anjaza, zay fa magnano samy anareo, magnakory ka magnano samy tsara amin'ny teny gasy, ya, riva oka malagasy Mitsankanavaka manao samy tsara anareo, dosala makoala, mesa Ranjaniaina mbola tsy ataoko salama anao Ranjaniaina, tsao lany ndraiky forfait-nahy, za marany vôla ataoko na sa karaha tsy mivôlagna directeur, io mba tsy manjary.